ću sada? Plašim se. Neka mi netko pomogne. Što je bilo? Što ti se dogodilo, Malenis? Ja? Izgubio sam se. Nisam slušao mamu. A kako se zoveš, Malenis? Žabac. Aha, ti si znači žaba? Da, ja sam Žabac, a moja mama se zove Žaba. Hoćeš li mi pomoći odvesti me kući? Hoću, pokušat ću, iako ne znam gdje stanuješ. Pa u bari, u velikoj bari, u močvari. Joj, jao, ali u kojoj živiš kada bi ti znao? U močvari, u onoj velikoj močvari gdje ima mnogo žaba i puno glavaca i drugih životinja. Ali žabče, maleni, bara i močvara mnogo ima i ja ne mogu znati koja je tvoja. Znao sam. Sada ću zauvijek ostati sam i više nikada neću vidjeti svoju mamu. Hajde, smiri se, žabče, bolje da zajedno razmislimo i put do tvoje močvare otkrijemo. Da sigurno si neke biljke ili kamenje ili drveće zapamtio, a oni nam mogu biti putokaz do tvoje kuće. Ne znam, sada se više ničega ne sjećam. Žabče, evo ti rupčić, obriši suze. Tako. Jesi li možda gladan? Jesam. Imaš li kojega kukca, nekoga leptira, moljca, gusjenicu, ma može i puža? Joj, nemam, jer ja nisam žaba. A tko si ti ako nisi žaba? Ja sam zmija. Zmija? A što jedu zmije, reci mi? Ne znam jel da ga odmah progutam ili kasnije. Mljac. Žabe, žabice moja su omiljena hrana. Žabe, žabice već mi rastu zazubice. Što si rekla, zmijo, nisam te čuo. Ma ništa, žabče mali. Ako si se smirio, suze obrisao i umirio, možemo poći tvoju močvaru tražiti. Što kažeš? Možemo, zmijo, iako gladan sam, pa ne znam koliko dugo ću moći skakutati. Nećeš još dugo, vjeruj mi, jer ne znam koliko dugo ću se ja moći suzdržati. Žabe, žabice, najviše volim kreketave poslastice. Što si rekla, zmijo? Opet te nisam čuo. Ništa, maleni žabče, no vrijeme je da se skače. A zar ćeš i ti skakati? Ne, ja ću pored tebe lagano puzati. Ne znam ni sama, gladna jesam, a opet baš toliko gladna nisam, nego mogla bih ja maloga žabca do močvare otpratiti, pa se tamo većih žabljih bataka dočepati. Što kažeš, zmijo? Ništa, maleni, mislim si, tko zna hoćemo li put do tvoje močvare pronaći. Nadam se da hoćemo, jer mama mi već jako nedostaje i moje 3 braće isto.
3 braće kažeš? Da, Aha, a jesu li ovako punašni kao ti ili... o da, punašni smo sva 4, jer nas majka svaki dan hrani s mnogo biljaka i kukaca, mljac. Bravo, majko, odlično. Kao da si znala da će tvoja djeca završiti u mojim ustima. Što kažeš, zmijo? Ništa. Samo malo razmišljam kako je tvoja majka dobra. O, jest, dobra je jako. Nju voli močvarno biće svako. I da sam je slušao, ne bih se izgubio i... Kako to? Tako, majka me uvijek uči da iz škole idem ravno kući. Ali ne, ja je nisam htio poslušati, pa sam, kao što i sama znaš, uspio zalutati. Pa i nije to tako loše, maleni, jer dobro je nove prijatelje sretati, zar ne? Ne znam, valjda je kada ti kažeš, zmijo. Je, vjeruj mi, mali bucmasti žabče. Već sam tako gladan da jedva skakućem. Nadam se da smo blizu moje močvare, zmijo. Jesmo. Osjećam miris miris vode. Odlično, jako se veselim, a budući si bila tako dobra prema meni, možemo podijeliti moju večeru, jer majka me učila da svoje uvijek s drugima podijelim. Podijelit ćeš ti sebe sa mnom, žabice budalasta, i sebe i svoja 3 bucmasta brata. Što kažeš, zmijo? A ništa, samo razmišljam kako je lijepo doći u močvaru i vidjeti mnogo žaba i žabica. Je, kod nas je jako lijepo, vidjet ćeš uskoro. Nadam se. A čime se ti, zmijo, hraniš? Zar isto biljem i leptirima, moljcima i gusjenicama kao ja? Ja jedem raznoliku hranu, no ne bih sada nabrajala jer odmah sam još gladnija. Evo nas, zmijo, to je moj dom, moja močvara, pogledaj kako je lijepa. Vidim. A gdje ti je majka i braća i prijatelji? Vjerojatno već spavaju, ali probudit ćemo ih. Naravno da ćemo ih probuditi, itekako probuditi i razbuditi i preplašiti i progutati. Što kažeš, zmijo? Ništa, samo razmišljam kako jedva čekam sve tvoje rođake upoznati. Stoj, tko ide? Ja sam to, Bucko. Izgubio sam se, pa mi je prijateljica pomogla pronaći put do kuće. Tko je to? Ne plaši se, zmijo, to je naš stražar, noćni žabac. On uvijek pazi i bdije da nam se neki lopov ili zla životinja u močvaru ne skrije i da nas ne proguta. Joj, bolje da se ja kući vratim, nekako sam se umorila i nemam više vremena. Ali što ti je, zar ne želiš upoznati moje? Ne bih sada, to ćemo ostaviti za drugi puta i bolje da krenem odmah jer čeka me velik komad puta. Ali, zmijo, zar nisi gladna? Jesam, naravno da jesam. I šuti, mali, jer ću te progutati, a onda će za te prekasno biti. Što kažeš, zmijo? Ništa. Razmišljam kako nisam te sreće da večeram, nego požurit ću kući prije nego nastradam. Dobro, kako želiš. Ja sam samo želio da sa mnom večeru podijeliš. Drugi puta, žabče maleni. Hajde, preskoči stražara i brzo kući kreni. Još mi samo reci kako se zoveš, zmijo. Ja se zovem Bucko. A ja Natrix ili ti Bjelouška. I sada doviđenja.
Laku noć, zmijo, laku noć i hvala. Što mislite, djeco? Je li mali žabac znao u kakvoj je opasnosti bio? Je li slutio da je zmija zla i da ga je progutati htjela? Meni se čini da žabac uopće nije razumio što mu se događa. I u opasnosti on ne bi bio da je majku slušao i poslije nastave se odmah kući vratio, zar ne? Tada se ne bi izgubio, niti bi zmiju sreo. A da i mi ne bi u razne opasnosti dolazili, zapamtimo dobro ovu priču i pokušajmo roditelje što više slušati. A kako se žabac zvao? Bucko, Žapko ili Zelenko?